Alhamdulillah, Masyaallah, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum ya awliya Allah. Assalamualaikum ya ulama Allah. Assalamualaikum ya sabal karomah. Assalamualaikum ya sabal barakah. Assalamualaikum ya sabal ma'unah. Jitukum zairina wa anta salakum. Baik wa inna insyaallah ta'ala birahmatika ya arhamar rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Makom pangersana mamamu, makom pangersana mamamu anu dimasukkan ku mama pinggir wangi. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Bismillahirrahmanirrahim. Makom pangaksana mama umuh mama pinggir wangi Cicalengka, Jalan Raya Cicalengka, Garut, Madrid, Ulama Agung zaman Kampung Tua anu aya di Cicalengka.